dak herangke sai hanlong nilitum teron chingro mamai pen central committee nalitum phan nangachop hapen lapen nilitum phan apor nangai chipi pot aprang sinang nilitum phan suri kadong pajero nilitum deri pmi teron chingrom aruahin pen lalu je pini pipotong dak nilitum tiri PMI teron chingro mamai pen pipotong dak sai hamlong pherang ke me mate press meet binang kok make nanglitum anuti da chini hulo je tumi ladak ilitum dipu langok kejor bojarlong ilitum KSA klem bangpu ilitum korte aphan inut otlang no mate musulman also ilitum akorte phan no pakpen thua de la solam si nilitum pini ningke kang mate sentiment je pakla hin pansi nilitum teron chingrum central committee a hin pen ning je pakla hin pansi pini dak nalitum sai hamlong bang lo asi nilitum hoi pen aprang si council pen chenglok administrative pen chenglok la pen law and order atum phan lason kahenudak lapen here meme keklem mapak abang kubang ki phansi tame non ke bang helang apor dhuke lason klem pleda keklem pleda ji phansi elitum law and order ahin pensi tame alang itum phan arona teng ben isa konang popusi nilitum central committee teron chingrum mamai pen sodak pen pinren pomdo lapen adun thudu thulang non mohedong nili dak social media long gachini ateng de alangli tumphan ene temporary si trading license ta inthano busi pu sitame lasone kali dia ning latom phan tuteli machi abolish de na ko alive long ke latom phan ke beha bepar hin ke dak det kali le tum all carbing long jong si lason jong si li tum thurpak pe pute momo sitame latum ke nang choklem bombo athe latum ke heiso kali latum ke khei pi latum ke lasi latum bhan mang ke jong si trading license sitame temporary ingthan thete ra alive pen machi dakar bing long abang ke boni check nang puste nilitum ahin pen council authority atum bhan chuning ri lapen kaching honai elitum cm sar phanta nilitum central committee teron chingruma arupen alang libhan chuning ri bro lapen atum thu thulang je elitum akorte tobe ke fowek aphan sitame non dituni ke lasomia also alangli non gel long si dolo pusi nilitum chinil kachini teng ke lason gel long si dolo pusi nilitum arjulong te wai phir sitame alangli aphan gel ke beng chotakali hula dituni ke ilitum kese korte aphan dituni pas obek phan sitame alangli adai areng sitame alangli jungjung chipinai lapen alangli aphan dituni ke itum autonomous council ahin pen alangli phan trading license kang khan chot kali alangli phan chot kali kaprek area long sitame non ilitum dipul long de kali ilitum bokajan pen changlok ilitum dak bukulia pen changlok boithalang sota la son do aprang da dolo sitame ilitum jitu niki kaching thur mane ilitum kacheton te joine ba thangthei chogi moge bang lang ke thangthei lo la son jitu niki kama thakrang a joni si pinita da ilitum headquarter long sitame ilitum hem thikup se alang litum la nang klem thek pute moge lan so se ke bang lang por ilitum siksa ko mate ilitum phiri mi yang thek lo puse nili dak press meda hin pen pachini kang tum lalo lasi pini bangke nili jitu niki central committee teron chingro mai secretary pen lamthia jalan chin tom bago lapen okhomia pen ge nililong vp do vice president ka hai noren teron hansi okhomia pen bathai phan chuni re singi linar nila to ve long la karbilu chare song la pen for example ha song khan do la jundu kursing ingi bhanara ing pasol chot kurja phane license kan han chot nai ke la lang au bajarong tv ana kurja phane license ing khalam nai ki ura tikan do tinang tuma som tilo o nilitum ge lalo alam mange kudamlu pote toge dala sona system lo mati je son pen mange ekelang munelu alam mange la sinilitum hin pen mange lalo ja alangli toge jitu niki laili tum karbi phan jitu niki kese jitu la so bhan pa powek phan sota kalilo itum mange tuteli la jitu niki mumding tum mange
all carbing long si ilitum not only that is kello west sitame jong sida ilitum council pen la tum han tipitang do bote tong sekot pen mating tham pong nang ko sitame kachini teng mangke mohet jitu niki dakla tax department pen mohet social media long thebong de mane ene just piloma po suspension si bichok pya de sitame totally masik ke a license masik trading license pe totally masik cancel nang ko lapen moke wang hilang apor sitame la tum han pipit nang ko Ito pemahat dong lah niya Muslim lah komite tumpen karang kemai ke paponong ke mana nona ke kovek itu dah kali kovek man ke ana madong pino puserang itu masuk ke sana tu. kalilo lage mayor tala pula hai sitame ili tum tala puko nei jitundi ke non mangke anoten sitame chini lo mate jom se alang ili tum chok chilo puchi kubir be pote lang se ambe ke chiteran mom po agotona thebom po ya la lage puko sitame arlo ke kupine latum ka mata chine mate sitame atha ke chepatang la sonchot mati lasi non nili la mupenda podo je non apor ke nili ili tum de delo nili moheta angko ethini pajit be cheten delo non nili ningwa lo sonben bengela lo je non mangke ili tum ke aparti mane aparti dopik ba social organization do ba political organization do sitame laso puta anutin sitame ki ko sentimental jitu niki social media platform lo kono ba non social press meet kono insam bira sitame non apor jong si ilitum kheke sung adhu jong si ilitum jingrum re itum jong si nangbar be pote moke bang helang apor do ke ilitum sung piji lasinili anutin YouTuber, social media activist tumhan angkela pen intellectual tumhada alang litum methang pechong damra la soji tu niki statement tipi ra la soji tu ni condemn statement tipi sike meji pusi nile ano ten korte inge tumhada ano ten ke thakere tumhan sitame nile tum teron chingrum momai central committee in pen chuning reglo Nanti arang tum pula pen monison na pulo ne law and order tum kin nepelo pusi pusita rap tum han paklang ka support paklang nang di pusra tum ka tuning lor ka support nang tum nili tum hoy pen bangelalo jongsi mane paklang nai puke radang no paklang muda pomati jongsi alang litum nep elo pote khula da komama in charge khula so in charge tum si mane litum press media bi si radang no patini nang ko nili tum ke mangke jongsi nep elo pomati nep elo pote khula da komama jitun in charge la so nang si la so abang pusi non son press media bi pen radang no thanang ko je nitum abang pan nep long lo la pen alang li panon phatek long sidolo ko la thanang ko sitame laningi chot bangai litum ke na non ini dalo nang litum dalo solo mati nanda confusion mati alang litum mangke nang khalo je moheta jula la muslim community nuta la tum sitame moheta media moheta press meet bilo litum nang bomno sitame non sitame ratum nanda mangu promang mati mane alam mangke nepelo pusitame khula jitu niki in charge sudah jitu niki thana in charge bangsi media press meet bisi nitum abang kuban ke nitum ne nang long elo kusi nang khana kono sitame non ge alam log lang mati nep long elo kusi pulang mati sitame anutin sitame non nili tum hin me kadiman kine mane kadiman elo je nep long elo chok che sitame nep long elo pote khula da komama jitu ne officer in charge khula mati media press meet binang ko lapen alang li pen boy pen masi official pen si punang ko je nitum nep long elo ku lan si ilitum bra ke ko Yang tum nep nilang putong tum ke kroi mate non bangke nili tum mai confuse lang nep elo ne nep ne lang ne sitame social media long nep elo kusi kumate sitame ahok pe jong se keni pote full da officer in charge komama ke nep long abang ke nep long do officer in charge komama full si alang li phan nili tum hoi jitu niki ki pukan tungi la je press meet buhi si punang ko je abang pupan itu lanana ni bab pini neptang hello ba neptang lo mam phatik long sidolo ku nang patin ko pati ne ko kana tum ke neblong lang pusi non ke ajha ke lason si pulomate muni tum mane neblong lelang assistant si ke no mate non mangke amuni jitu ni ke khura in charge ke do we kamang pujong si tu mane thante pude non ke nali no ni le manghu kamang ho system man da lamati dale sita me neblong lo pote aprang si ke khura da officer in charge ko mama alang li masi press meet bi pen han phedang ko je lana nani pini alang li phan neptang lo non phate galu si do la lo pote muni tum ili tum rara to maning sam